Агропромышленноҫ комплексне ҫӗнетсе улӑштарас ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов каланӑ тӑрӑх, пӗлтӗр хуҫалӑхсем 646 техника туяннӑ. Анчах ку ҫителӗксӗр. Ҫураки вӑхӑтӗнче ҫакӑ уйрӑмах сисӗнет. Тракторсен вӑйӗ те пӗчӗк. Иртнӗ ҫул 200 лаша вӑйӗпе танлашакан сакӑр трактор ҫеҫ туяннӑ. Ларура ял хуҫалӑхне аталантарас тесен энерги перекетлекен технологисемпе ытларах усӑ курмалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Сӑмахран, 2020-мӗш ҫул тӗлне тӗш-тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсен 80 процентне, ҫӗрулмин 100 процентне ҫак мелпе акмалла тата лартмалла. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсене уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Тӗслӗхрен, Шуршӑлти ИПСО агрофирма тӗпчев лапамӗ пулса тӑнӑ. Кунта ятарлӑ хатӗр вырнаҫтарса тислӗкрен биогаз кӑларма шутлаҫҫӗ. Ӑна пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерме усӑ курӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев агропромышленноҫ комплексне аталантарас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине, йывӑрлӑхсене вӑхӑтра татса памаллине каларӗ. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑхра тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстерес пирки манмалла маррине палӑртрӗ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.